Nyob zoo os, tuaj tab laj lawm na, tuaj qhib hab no zoo li no. Nyob qis zog. Zoo li no na, tuaj li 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 na. Tuaj tav su li tav su no. Tav su na, mam tuaj txog tab laj na. Tib zaug xwb ua Maiv Chom tom tsev tuaj tav su. Ua Maiv Chom ob peb hnub no Chom yuav tus YouTube hais hais, Maiv Chom tsis lais tuaj tab laj li na. Tsis yeem ua nyiaj tab laj lawm. Maiv Chom tsis yeej tab laj li los Maiv Chom ceeb. Nej cov niag ua YouTube no ces ib yam li nej cov niag caum kev npau suav, nej cov niag nej caum khos xa nas dab tsi thiab mos. Nyob hauv laij na. Nej nyob hauv laij na. Zoo li no, kuv lub tab laj na. Kuv tab tom yuav los qhib rau nej es nrog kuv saib ua ke thiab. Npau hej ơi. ບໍ່ໄດ້ໄປວຽງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຊື້ນະ. Zoo li no na, yuav muab lub rooj no rub tawm. Muaj khaub ncaws nyob rau sab tim no, kuj yog tag nrho nyob rau kem no nws kuj muaj yog ob kem. Kem me me aiv no pem thiab na. Thiab zoo li no na. Nws ua ntau kem li no na, nws ua yog, no ces yog kuv lub tag nrho, zoo nkauj heev os. Ib pliag nej pab nrog kuv saib kuv cov khaub ncaws na. Nyob zoo na, hnub no ces kuv tuaj qhib tab laj os, kuv kuj qhab tau ntau hnub es kuv tsis laib tuaj. Kuv kuj yuav tuaj qhib tab laj na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej kuj los nrog saib kuv lub tab laj thiab na. Lub rooj no kuj yog kuv, cov tsho no kuj yog kuv, tag nrho hoob no kuj yog kuv na. Kuj muaj khaub ncaws xuv zoo nkauj, muaj khaub ncaws tim no, muaj tsho hluas nkauj thiab. Kuv kuj muaj peb tug niam hluas thiab os, los nyob rooj teb no. Kuv tsis muaj viv ncaus li, tej lub sij hawm kuv chim siab los yog tias muaj txoj kev chim los muaj kev quaj ces kuv tuaj quaj rau kuv peb tug viv ncaus no xwb na. Kuv kuj tuaj quaj rau lawv, tuaj tham lus rau lawv ces ib chim ces kuv kuj zoo siab lawm. Saib na, no lawv twv nyiaj na, yog thwj 50 nus las nkaus na. Ces twv mas, kav tsij no lawv twv. Ib chim kuv mam los twv, kuv mam los twv laib ces kuv mam liab wb. Zoo li no na, kuv peb tug niam hluas. Cov saum no los kuj yog kuv li thiab os, daim paib saum no yog kuv daim paib tab laj na. Kuv coj nej mus nkag hoob me nyuam yaus no ua ntej na. Hoob no muaj tiab, muaj khaub ncaws me nyuam yaus, muaj Superman, muaj tsho hluas nraug zoo li no na. Zoo no na, nws yog ib lub hoob me me kawg nkaus li, tab sis kuv kuj muab kem tau txaus rau kuv cov khaub ncaws thiab. Muaj tsho hluas nraug thaij yooj yim rau nej saib xwb os. Muaj khaub ncaws xub nyaus zoo nkauj npaum no na. Yog hais tias nej leej twg nyiam thiab ces nej hu tuaj kuv yuav xa rau nej txhua txhua vib nas this na. Muaj khaub ncaws qhua lej, muaj khaub ncaws tim no, muaj hom tsho zoo li no na. Zoo nkauj heev os, hom neeg zoo nej thiab peb los hnav tau tag nrho na. Khaub ncaws xub nyaus na, nws muaj zoo li no na, cov ci ci no los kuj yog tag nrho. Cov ntev ntev no los kuj yog tag nrho hauv ko taw na. Zoo li no na, koj hnav noj tshoob los yeej tau tag nrho li. Pheej pheej yig xwb os, tus nqi li cas los muaj, muaj tiab os, tiab tus nqi li cas los kuj muaj. Tsho hluas nkauj nqi li cas los yeej muaj tag nrho na. Yog hais tias nej leej twg nyiam thiab ces hais kuv yuav xa rau nej na. Zoo nkauj npaum no na, haum cov neeg me me, aiv zoo zoo nkauj ces yiag txias, lub mis duav nqi nqib cuag duav mos sia, me kab liag tom txi nkawm hnav mas zoo nkauj heev na. Kuv kuj yog ntawd yog kuv lub rooj zaum nyob hauv rau hauv lub tab laj no. Rooj zaum muag khaub ncaws. Thiam no nyob rau, thiam no nws muaj ntau ntau kem na. Tsho pog laus, tsho tim no txiv neej. Zoo li no. Tsho me nyuam ntxhais, tsho me nyuam tub kuj muaj, kuj tshuav ib txhia nyob rau hauv kuv kuj tsis tau thau thiab. Tsho zoo no los kuj muaj na, tsho dab tsi los muaj tag nrho li na. Zoo li no, khaub ncaws xub nyaus na, zoo nkauj heev li os, muaj iav tso tib si na. Muaj iav tso pom kuv nyob hauv tib si na. Qhov no kuj yog thaij rau lub xov tooj nws pom kuv nyob rau pem tib si thiab. Vim tias kuv tsam txom txom nyem tsis muaj koob thaij los thaij ces kuv thaij xov tooj xwb na. Zoo li no na, zoo nkauj heev na, cov no tus nqi pheej pheej yig xwb na. Yog hais tias nej leej twg nyiam thiab ces hu rau kuv, kuv niam Phooj Vaj yuav xa rau nej na. Ua tsaug, hnub no tsis muaj dab tsi ua tuaj tab laj thiaj li tuaj thaij khaub ncaws rau nej saib os, nej pab txhawb nqa kuv niam Phooj Vaj thiab na. Pab txhawb nqa kuv Maiv Chov Cees thiab, mam sib ntsib dua.